Kret pracował zawzięcie przez cały ranek. Robił wiosenne porządki w swoim mieszkaniu. Najpierw zamiatał, potem odkurzał, a później, dopóty się wspinał z kubłem farby i pędzlem na drabinę, na schodki i krzesła, aż kurz zasypał mu oczy i gardło, a czarne futerko pełne było białych plam od wapna. Plecy go bolały, ramiona opadały ze zmęczenia. Wiosenny ruch panował tam na górze i w ziemi otaczającej Kreta. Cudowny duch niepokoju, tęsknoty przenikał nawet do jego ciemnego, niskiego domku. Nic też dziwnego, że rzucił nagle pędzle i wykrzyknął: nudziarstwo, a niech tam, pal licho wiosenne porządki. Po czym wybiegł z domu, zapominając nawet wziąć palto. Tam w górze coś wzywało go natarczywie, zaczął więc torować sobie drogę ku stromemu, ciasnemu tunelowi w kresich posiadłościach. Taki tunel zastępuje żwirowany podjazd prowadzący do domów zwierząt, które zamieszkują bliżej powietrza i słońca. Kopał więc i skrobał, i drapał, a potem znów drapał i skrobał i kopał. Pracował pilnie małymi łapkami i mruczał do siebie: w górę, wzwyż, i nareszcie pum, i ryjek wydostał się na słoneczko. A Kret zaczął turlać się po ciepłej trawie rozległej łąki. Ładnie tu, rzekł do siebie, lepsze to od bielenia ścian. Słońce nagrzewało silnie futerko, łagodny powiew pieścił rozpalone czoło, a po piwnicznym odosobnieniu, w którym Kret tak długo przebywał, śpiew szczęśliwych ptaków wydawał się prawie krzykiem dla jego uszu. Zerwał się na równe cztery łapki. Ogarnęła go radość życia i rozkosz wiosny, bez obowiązku robienia wiosennych porządków. Podreptał więc aż do płotu po drugiej stronie łąki. Stój! Krzyknął stary królik, który strzegł dziury w płocie. 6 pensów za przejście, to droga prywatna. Zniecierpliwiony Kret w jednej chwili obalił lekceważąco królika na ziemię i pobiegł dalej wzdłuż płotu. Po drodze zaczepiał króliki, które wychylały się śpiesznie z nor, chcąc zobaczyć, co to za awantura. Zjem was w cebulowym sosie, przekomarzał się Kret i znikł, nim króliki obmyśliły, co mają odpowiedzieć. Zaczęły wówczas wszystkie gderać na siebie nawzajem. Jakiś ty głupi, dlaczego mu nie powiedziałeś? Dobre sobie, a dlaczego ty nie powiedziałeś? Trzeba było przypomnieć i tak dalej. Ot jak zawsze. Zresztą wszystko już było po nie w czasie. Jest to zwykła kolej rzeczy. Świat wokoło Kreta był tak piękny, że wydawał się aż nieprawdziwy. Kret wałęsał się to tu, to tam po łąkach, wzdłuż żywopłotów, po zagajnikach. Wszędzie widział ptaki budujące gniazdka, kwiaty w pączkach rozwijające się liście, radość, postęp i pracę. Sumienie wcale mu nie dokuczało, nie szeptało: a kto pobieli ściany? Bardzo było mu przyjemnie, że on jeden próżnuje wśród tylu pracowitych obywateli. Bo właściwie najmilszą stroną wakacji nie jest to, że się odpoczywa, ale że się widzi innych, jak pracują. Radość Kreta doszła do szczytu, kiedy w swojej bezcelowej wędrówce stanął nagle na brzegu rzeki. Nigdy w życiu rzeki nie widział. Cóż to za jakieś śliskie, wijące się, opasłe zwierzę, które pędzi i bulgocze, chwyta z chichotem różne przedmioty, podrzuca je, śmiejąc się, napada po drodze na nowych towarzyszy zabaw, a zaledwie zdołają się wymknąć, już ich znowu goni i chwyta. Same iskry, błyski i promienie, wszystko migocze i drga, szmery, wiry, bąbelki, szepty. Kret był w niebo wzięty, zachwycony, biegł brzegiem rzeki, jak małe dziecko drepcze obok człowieka, który oczarował je ciekawą bajką. Gdy zmęczył się, usiadł na brzegu, a rzeka wciąż z nim gwarzyła. W bulgotaniu wody szmerał pochód najpiękniejszych bajek świata. Przesyłało je serce ziemi dalekiemu, nienasyconemu morzu. Kret siedział w trawie i patrzył na przeciwległy brzeg. Wtem zauważył ciemną norę tuż nad poziomem wody. Jakie to rozkoszne i zaciszne miejsce dla zwierzęcia o skromnych wymaganiach, które pragnęłoby zamieszkać w maleńkiej nadbrzeżnej willi z dala od kurzu i hałasu. Kret patrzył, snując marzenia. Raptem w samym środku nory mrugnęło coś małego, jasnego i znikło. I znów mrugnęło, jak maleńka gwiazdka. No ale przecież to nie mogła być gwiazdka w tak dziwnym miejscu. A na robaczka świętojańskiego było to za małe,
a przy tym za jasno błyszczało. Gdy się to bacznie wpatrywał, gwiazdka mrugnęła porozumiewawczo i okazało się, że było to oko. A stopniowo zarysowało się koło oka mały pyszczek, niby ramka wokoło obrazu. Brązowy, wąsaty pyszczek. Poważny, okrągły pyszczek z tym samym błyskiem w oku, który zwrócił uwagę Kreta. Malutkie, zgrabne uszka i gęste, jedwabiste włosy. Był to szczur wodny. Oba zwierzątka przyglądały się sobie nieufnie. Jak się masz, Krecie? Zapytał szczur wodny. Jak się masz, szczurze? Zapytał Kret. Chciałbyś się może przeprawić na tę stronę? Zapytał po chwili szczur. Łatwo to powiedzieć, rzekł Kret nieco gniewnie, bo nie znał rzeki nadbrzeżnego życia i obowiązujących tam zwyczajów. Szczur nic nie odrzekł, pochylił się tylko, odwiązał jakiś sznur, pociągnął, a potem wskoczył lekko do łódeczki, której Kret nie zauważył. Łódka była pomalowana z wierzchu na zielono, a w środku na biało i mogło się w niej zmieścić dwoje zwierząt. Od razu zdobyła sobie serce Kreta, choć nie rozumiał dobrze, jaki z niej będzie miał pożytek. Szczur szybko i zgrabnie przeprawił się na drugą stronę, a gdy Kret lękliwie zstępował w dół, wyciągnął do niego przednią łapkę. Oprzyj się, zawołał. Dalej, śmiało! I Kret ku swojemu zdumieniu i radości zasiadł przy sterze prawdziwej łódki. Nadzwyczajny dziś dzień dla mnie, rzekł. Kiedy szczur odepchnął czółno i zabrał się do wioseł, czy wiesz, że ja przez całe życie ani razu nie siedziałem w łódce? Co ty mówisz? Wykrzyknął szczur z rozdziawionym pyszkiem. Ani razu? Nigdy? Ja? W takim razie co robiłeś? Więc to aż taka przyjemność, spytał nieśmiało Kret. Ale od razu uwierzył w tę przyjemność, kiedy rozparł się na siedzeniu. Spojrzał na poduszki, wiosła, dulki, całe urządzenie i poczuł pod sobą lekkie kołysanie czółna. Przyjemność? Nie ma nic rozkoszniejszego, stwierdził uroczyście szczur, pochylając się naprzód, aby nabrać rozmachu. Wierz mi, młody przyjacielu, nie ma nic, naprawdę nic, co dałoby się porównać ze zwyczajną włóczęgą łodzią. Po prostu płynąć, ciągnął dalej rozmarzony. Płynąć łodzią. Płynąć. Uważaj, szczurku! Zawołał nagle Kret. Było już jednak za późno. Łódź z całą siłą uderzyła o brzeg. Marzyciel wioślarz leżał na plecach, na dnie czółna, z łapkami wyciągniętymi do góry. Płynąć łodzią. Lub choćby w niej siedzieć. Ciągnął dalej spokojnie, z miłym uśmiechem. Płynąć łodzią albo obok niej. Wszystko jedno. Doprawdy nic nas wówczas nie obchodzi i to właśnie stanowi cały urok. Czy wyruszasz w drogę, czy nie wyruszasz? Czy dotrzesz do miejsca przeznaczenia, czy całkiem gdzie indziej? Czy może nigdzie w ogóle nie dojedziesz? Wciąż jesteś zajęty, wciąż nie robisz nic określonego. A kiedy skończysz swoją pracę, znajdzie się inne zajęcie. Możesz się do niego zabrać, jeśli chcesz, ale lepiej nic nie robić. Wiesz co? O ile naprawdę nie masz dziś innego projektu, może byśmy popłynęli w dół. Na cały długi dzień Kret zamachał radośnie łapkami, westchnął zadowoleniem całą piersią i rozparł się wygodnie na miękkich poduszkach. Cóż to za nadzwyczajny dzień dla mnie? Wykrzyknął. Płyńmy w tej chwili. Proszę o chwilę cierpliwości, rzekł szczur. Przywiązał linę od łódki do żelaznego kółka na przystani, podreptał do swojej nory i po krótkiej chwili ukazał się zgięty pod ciężarem dużego, wiklinowego kosza z prowiantem. Podsuń to pod nogi, powiedział do Kreta, podając mu kosz. Po czym odwiązał linkę od wioseł. Co tam jest w środku? Spytał Kret, który skręcał się z ciekawości. Jest. Kurczę na zimno, zaczął wyliczać szczur, ozór na zimno, szynka, pieczeń na zimno, korniszony, paszteciki, kanapki z rzeszuchą, pasztet, piwo, lemoniada, woda sodowa. Dość, już dość, wołał zachwycony Kret. Za wiele tego wszystkiego. Doprawdy tak uważasz? Zapytał szczur z powagą. Zabieram zwykle taką właśnie ilość zapasów na krótkie wycieczki, a inne zwierzęta twierdzą, że skąpa ze mnie bestia i że za cienko wszystko kraje. Kret nie słyszał już ani słowa. Był pochłonięty nowym życiem, w
które wkraczał, upojony blaskiem, ruchem fal, zapachami, szmerami, światłem słońca, zanurzył łapkę w wodzie i śnił sen na jawie. Szczur wodny, dobry kolega, wiosłował pilnie i nie przeszkadzał towarzyszowi. Bardzo mi się podoba twój ubiór, zauważył po upływie mniej więcej pół godziny. Jak tylko będę miał pieniądze, kupię sobie też czarną aksamitną bonżurkę. Przepraszam cię, rzekł kret, opanowując się z wysiłkiem. Uważasz pewnie, że jestem bardzo źle wychowany, ale to wszystko jest dla mnie zupełną nowością, więc to jest rzeka? To jest rzeka. Nasza rzeka, jedyna na świecie, uściślił szczur. I ty naprawdę mieszkasz na jej brzegu? Jakież to musi być rozkoszne życie. Na jej brzegu, i w niej, i na niej, uściślił znowu szczur, jest mi bratem, i siostrą, i ciotką, i towarzyszem, i pokarmem, i napojem, i oczywiście kąpielą. To mój świat, nie chcę innego. Nie warto mieć tego, co nie pochodzi z rzeki, i nie warto wiedzieć tego, o czym ona nie wie. Miły Boże, czegośmy to razem nie przeżywali. Zimą czy latem, wiosną czy jesienią, rzeka jest zawsze ciekawa i przyjemna. W lutym, podczas powodzi, napój, którego nie używam, pieni się w piwnicach i suterenach. Brązowa woda dochodzi do okna mego najpiękniejszego sypialnianego pokoju. A znów, gdy wody spłyną, pokazuje się mielizna, pachnące plackiem, rodzynkami, a kanały zarastają wodorostami i trzciną. Wówczas mogę suchą łapką przemierzać prawie całe łożysko. Wyszukuję świeże pożywienie i przedmioty, które niedbali ludzie wyrzucają z łodzi. Czy nie jest ci czasem trochę nudno? Odważył się spytać kret. Tylko ty i rzeka, nie masz nikogo, do kogo mógłbyś słowo przemówić. Nikogo? Do kogo by... No nie, nie biorę ci tego za złe, odparł cierpliwie szczur. Dopiero co tu przybyłeś i oczywiście o niczym nie masz pojęcia. Wybrzeże jest teraz tak zaludnione, że wiele osób się stąd wyprowadza. To już nie to, co dawniej. Wydry, zimorodki, nury, kurki wodne. Wszyscy włóczą się po całych dniach, a zawsze chcą, żeby coś dla nich zrobić. Jakby każdy z nas nie miał własnej pracy, którą musi się zająć. A co jest tam? Zapytał kret, machając łapką w stronę zadrzewionej dali, która otworzyła jakby ciemną ramę otaczającą nadbrzeżne łąki na jednym z równych brzegów. Tamto? A, to po prostu puszcza, odparł krótko szczur. My, mieszkańcy wybrzeża, rzadko tam zachodzimy. Czy tamtejsi mieszkańcy nie są nieprzyjemni? Spytał kret, lekko zaniepokojony. No, odrzekł szczur, poczekaj, niech się zastanowię. Wiewiórki są miłe, a także i króliki, niektóre, bo to dość mieszane towarzystwo. Jest też i borsuk. Mieszka w samym środku puszczy. Za żadne skarby nie zamieszkałby gdzie indziej. Kochany stary borsuk. Jego nikt nie zaczepi. Napastnik miałby się spyszna, dodał znacząco. A kto mógłby go zaczepić? Spytał kret. No, w puszczy mieszkają rozmaite zwierzęta, wyjaśnił szczur z wahaniem. Łasice i lisy i tak dalej. Pod pewnym względem są to porządne stworzenia. Ja z nimi żyję w przyjaźni, kiedy się spotkamy. Ale czasem zaczynają brykać, przyznaję, a wówczas, cóż, nie można im ufać, to fakt. Kret dobrze wiedział, że wszelkie przejmowanie się przyszłymi kłopotami, a nawet wspominanie o nich, sprzeciwia się etykiecie obowiązującej wśród zwierząt, więc nie podnosił tej sprawy. A co się znajduje za puszczą? Spytał. Tam, gdzie jest niebiesko i mglisto i widać wzgórza, które może wcale nie są wzgórzami, a także coś podobnego do miejskich dymów, ale to może po prostu obłoki. Za puszczą leży szeroki świat, odparł szczur, a to jest coś, co nie obchodzi ani ciebie, ani mnie. Nigdy tam nie byłem i nigdy nie będę i ty tam także nie będziesz, o ile masz trochę rozsądku. Proszę cię, nie wspominaj mi o tym. O, otóż i łacha, nareszcie zjemy tu sobie drugie śniadanie. Skręcili w bok od głównego łożyska rzeki i wpłynęli na coś, co na pierwszy rzut oka wyglądało jak małe jeziorko. Zielona murawa schodziła aż nad brzeg łachy. Brązowe korzenie, podobne do wężów, błyszczały na dnie cichej wody. Powyżej szumiało srebrzyste ramię rzeki.
spieniony wodospad śluzy wraz z pracowitym, ociekającym wodą młyńskim kołem, które podpierało szary, gadatliwy młyn. Wypełniały powietrze kojącym szmerem dźwięków, głuchym i przytłumionym. Na tle tego szumu słychać było od czasu do czasu wyraźne, wesołe głosiki, a wszystko razem było tak piękne, że Kret podniósł w górę obie przednie łapki i westchnął. Ach, ach, ach! Szczur doprowadził łódkę do brzegu, umocował ją, pomógł niezgrabnemu jeszcze Kretowi wydostać się na ląd i wydobył kosz ze śniadaniem. Kret poprosił jak o łaskę, aby mu pozwolił rozpakować zapasy. Szczur przystał na to z radością, a sam wyciągnął się jak długi na trawie i wypoczywał. Podczas gdy jego podniecony przyjaciel strzepywał i rozpościerał obrus, wyjmował kolejno tajemnicze paczki i układał porządnie ich zawartość, wykrzykując za każdym nowym odkryciem – ach, ach! Gdy już wszystko było gotowe, szczur rzekł – a teraz, mój stary, do roboty. Kret posłuchał z wielką przyjemnością, wziął się bowiem wczesnym rankiem do wiosennych porządków, tak zresztą jak wszyscy. I nic nie wypił, ani nie przekąsił, bo nie chciał przerywać pracy. Przy tym dużo przeżył od tamtej pory i zdawało mu się, że od wiosennych porządków zabrał się przed wiekami. Czemu się tak przyglądasz? Spytał szczur, gdy zaspokoili głód i Kret zdołał oderwać oczy od obrusa. Patrz, rzekł Kret, na smugę bąbelków, która sunie po powierzchni wody. To mnie zastanawia. Bąbelki? O, ho! Wykrzyknął szczur i pisnął radośnie zachęcająco. Szeroka, lśniąca mordka ukazała się przy samym brzegu i wydra wygramoliła się na ląd, otrząsając wodę z futerka. A, łakomczuchy, zauważyła, kierując się w stronę jedzenia. Czemu nie zaprosiłeś i mnie, szczurku? Zorganizowaliśmy tę wycieczkę zupełnie nagle, tłumaczył się szczur. Ale, mój przyjaciel, pan Kret. Bardzo mi przyjemnie, powiedziała wydra. I od tej chwili zaczęła się przyjaźń obu zwierzątek. Dziś panuje wszędzie szalony ruch, ciągnęła dalej wydra. Dziś cały świat wyległ nad rzekę. Przypłynęłam tutaj, aby mieć choć chwilę spokoju i natknęłam się na was, chłopcy. Przepraszam, nie to chciałam powiedzieć, rozumiecie przecież. Zwierzęta posłyszały z tyłu szelest. Dużo zeszłorocznych liści zatrzymało się jeszcze na żywopłocie, za którego ukazał się pręgowany łebek i szerokie bary. Chodźże, zacny borsuku, wykrzyknął szczur. Borsuk postąpił parę kroków, mruknął takie liczne towarzystwo. Zawrócił i znikł. To zupełnie do niego podobne, rzekł strapiony szczur. On po prostu nie znosi towarzystwa. Już go dziś nie zobaczymy. Powiedz nam, wydro, kto dziś wyległ nad rzekę? Przede wszystkim pan Ropuch, odparła wydra. Ma nowiutki kajak, nowe ubranie, wszystko nowe. Szczur spojrzał na wydrę i oboje się roześmiali. Dawniej nie istniało dla niego nic prócz żeglarstwa, rzekł szczur. Potem znudziło mu się to i wziął się do wiosłowania. W zeszłym roku zamieszkał w domku na wodzie. Musieli się mu wszyscy składać wizyty i udawać, że jesteśmy tym domkiem zachwyceni. Miał tam spędzić resztę życia. Wszystko, do czego się zabiera, nudzi go. Wciąż szuka czegoś nowego. A to taki zacny chłop, zauważyła wydra. Tylko nie umie trzymać równowagi, szczególnie na łódce. Z miejsca, gdzie się rozłożyli, widać było ponad wyspą oddzielającą łachę od rzeki kawałek głównego łożyska. W tej właśnie chwili przemknął tamtędy kajak. Wioślarz, niski grubas, pracował w pocie czoła. Uderzał wiosłami o wodę, rozpryskując ją na wszystkie strony. Kajak kołysał się gwałtownie. Szczur stał szybko i zaczął pohukiwać, ale Ropuch, bo to był on, potrząsnął przecząco głową i wiosłował dalej zawzięcie. Tylko patrzeć, jak wyleci z kajaka, jeśli się tak będzie dalej kołysał, powiedział szczur, siadając. No oczywiście, że wyleci, powiedziała wydra. Czy ja wam już opowiadałam pyszną historię o Ropuchu i dozorcy śluzy? To było tak. Ropuch, chrząszcz, włóczęga, leciał niepewnie w górę rzeki, jak nieprzytomny. Młodziki chrabąszczowego rodu są po prostu pijane, gdy wylecą na świat. Woda zawirowała, rozległ się plusk i chrabąszcz znikł. Znikła także i wydra.
Kret spojrzał w dół. Głos wydry brzmiał mu jeszcze w uszach, lecz nie było jej już na murawie, gdzie przed chwilą leżała. Jak okiem sięgnąć, ani śladu wydry. Po chwili ukazała się znów smuga bąbelków na powierzchni wody. Szczur nucił jakąś melodię, a Kret przypomniał sobie, że etykieta obowiązująca wśród zwierząt zabrania wypowiadać uwagi o nagłym znikaniu przyjaciół. Wszystko jedno, w jakiej chwili i z jakiego powodu, a nawet zupełnie bez powodu. Ha, rzekł szczur, trzeba pewno ruszać. Ciekaw jestem, kto z nas powinien zabrać się do pakowania kosza. Szczur najwidoczniej nie palił się do tej roboty. O, proszę cię, proszę, pozwól, ja to zrobię, krzyknął Kret. I szczur oczywiście chętnie się zgodził. Pakowanie nie było tak miłym zajęciem jak rozpakowywanie. Tak zwykle bywa. Kret jednak postanowił znajdować dobre strony we wszystkim i dokończył pakowanie, nie tracąc cierpliwości. Chociaż po naładowaniu kosza i ściągnięciu go ciasno rzemykiem zobaczył talerz wyglądający z trawy. A kiedy po raz wtóry zamknął kosz, szczur pokazał mu widelec leżący w miejscu tak widocznym, że każdy powinien go zauważyć. A wreszcie, patrzcie państwo, okazało się, że Kret, nic o tym nie wiedząc, siedział na słoiku z musztardą. Popołudniowe słońce skłaniało się ku zachodowi, gdy szczur, wiosłując zwolna, kierował łódkę w stronę domu. Był rozmarzony, deklamował po cichu wiersze i niewiele uwagi zwracał na Kreta. Kret porządnie się najadł. Był dumny i zadowolony z siebie i zupełnie już oswojony złodzią. Przynajmniej tak mu się zdawało. Przy tym niecierpliwił się trochę. Szczurku, rzekł po chwili, teraz ja chciałbym powiosłować. Szczur potrząsnął głową z uśmiechem. Jeszcze nie, mój młody przyjacielu, odparł. Poczekaj, aż weźmiesz kilka lekcji. To nie jest takie łatwe, jak ci się wydaje. Kret uspokoił się na parę minut, ale coraz bardziej zazdrościł szczurowi, który wiosłował silnie i z wielką swobodą. Pycha podszeptywała mu, że potrafi również tak dobrze wiosłować. Zerwał się więc raptownie, chwycił wiosła, a szczur, który patrzył w wodę, mrucząc w dalszym ciągu wiersze, dał się zaskoczyć i po raz drugi tego dnia przewrócił się na wznak łapkami do góry. Zwycięski Kret zajął wolne miejsce i pełen ufności wziął się do wioseł. Dajże spokój, głupi ośle! Krzyczał szczur, leżąc na dnie czółna. Nie potrafisz! Wywrócisz nas! Kret gwałtownie zarzucił w tył wiosła i chciał je z rozmachem zanurzyć w wodzie. Ale mu się to w ogóle nie udało. Nie dotknął powierzchni rzeki. Łapki znalazły się powyżej łebka i upadł na leżącego szczura. Mocno przerażony uczepił się burty, a chwilę potem plusk! Czółno się wywróciło i Kret taplał się w wodzie. O mój Boże, jaka ta woda zimna, jaka strasznie mokra! Śpiewała mu w uszach, gdy leciał w dół, w dół, w dół. Jasne i rozkoszne wydawało mu się słońce, kiedy wynurzył się na powierzchnię, kaszląc i prychając. A gdy poczuł, że znów idzie na dno, ogarnęła go czarna rozpacz. Wówczas ktoś chwycił go silną łapą za kark. Był to szczur, który najwidoczniej się śmiał. Kret czuł, że szczur się śmieje. Śmiech spływał z jego ramienia, wzdłuż łapki, na jego, to jest na Kreta, bark. Szczur złapał wiosło i wsunął je pod ramię Kreta. Potem zrobił to samo z drugiej strony i płynąc za nim, przycholował do brzegu bezradne zwierzątko. Wyciągnął je z wody, usadowił na piasku, nędzne, zwiotczałe, smokłe maleństwo. A gdy trochę roztarł Kreta, wykręcił wodę z jego futerka, powiedział: teraz, mój stary, kusuj tam i z powrotem po ścieżce, ile tylko masz sił, aż wyschniesz i się rozgrzejesz. Ja tymczasem udam się na poszukiwanie koszyka. Nieszczęsny Kret, mokry z wierzchu, a w środku zawstydzony, biegał, aż prawie wysechł, podczas gdy szczur zanurzył się w wodę. Złapał łódź, odwrócił ją i przycumował do brzegu. A potem stopniowo wyławiał i odnosił na ląd swą zatopioną chudobę. Wreszcie dał nura po koszyk i przyciągnął go do brzegu. Gdy wszystko było znowu przygotowane do drogi, Kret, zgnębiony i osłabiony, zasiadł na swym miejscu przy sterze.
A kiedy wyruszyli, odezwał się cichym, przerywanym ze wzruszenia głosem. Szczurku, szlachetny przyjacielu, żałuję bardzo mego niewdzięcznego i głupiego postępowania. Serce zamiera we mnie na myśl, że z mojej winy mógł zginąć ten piękny kosz do śniadania. Zachowałem się jak osioł, wiem o tym. Przebacz mi ten jeden, jedyny raz i pozwól, abyśmy nadal pozostali przyjaciółmi. Dobrze, już dobrze. Bóg z tobą, odparł wesoło szczur. Cóż znaczy trochę wilgoci dla szczura wodnego. Przebywam więcej w wodzie niż poza nią. Zapomnij o tym. I wiesz co? Zdaje mi się, że dobrze zrobisz, jeśli u mnie na jakiś czas zabawisz. Mieszkam bardzo skromnie. Nie będziesz miał wielkich wygód. Nie to, co we dworze ropucha. No nie. Ale jeszcze u niego nie byłeś. A ostatecznie mogę cię dość wygodnie pomieścić. Nauczę cię wiosłować i pływać. Oswoisz się z wodą, jak każdy z nas. Kret był tak wzruszony łagodnymi słowami szczura, że nie mógł wydobyć głosu, aby mu podziękować. Otarł łapką parę łez, ale zacny szczur patrzył w inną stronę. Po chwili Kret odzyskał animusz i zdobył się nawet na ciętą odpowiedź dwóm kurkom wodnym, które wyśmiewały się z jego zszarganego futerka. Gdy dopłynęli do domu, szczur rozpalił jasny ogień w salonie, usadowił w fotelu przed kominkiem Kreta, przyodzianego już w szlafrok i pantofle, i opowiadał mu aż do kolacji różne historie o rzece. Były to opowieści niezmiennie zajmujące dla zwierzątka żyjącego pod ziemią. Historie o tamach, o nagłych powodziach, o skaczących szczupakach, o parowcach, które wyrzucają butelki. Butelki bywają na pewno wyrzucane i to z parowców, bo któż by je wyrzucał, jak nie parowce? O czaplach, które nie rozmawiają z byle kim, o przygodach podczas wędrówek wewnątrz drenów, o nocnych połowach w towarzystwie wydry i dalekich wycieczkach z borsukiem. Kolacja przeszła nadzwyczaj wesoło, lecz zaraz po kolacji gościnny gospodarz musiał odprowadzić mocno rozespanego Kreta do najlepszej swej sypialni. Wkrótce Kret radośnie i ze spokojem złożył głowę na poduszce. Wiedział bowiem, że jego nowa przyjaciółka rzeka chlupocze pod oknem sypialni. Taki był pierwszy dzień wyzwolonego Kreta. Minęło potem wiele bardzo do siebie podobnych dni, coraz dłuższych i coraz bardziej zajmujących, w miarę jak dojrzewało lato. Kret nauczył się pływać i wiosłować, wtajemniczono go w radosne życie bieżącej wody, a przykładając ucho do łodygi trzcin wodnych, podsłuchiwał nawet czasem coś niecoś z tego, co wiatr szepcze im nieustannie.